Incomincia, incomincia a sussurrar. O s'arretore, ch'at una femina chi cheret faeddare cun vostè. Nadi chi chistionet cun tegus, ca eo so iscrivende una littera. At nau chi cheret faeddare cun vostè o e cosa. Ah no, ando si l'apo nau eo puru. Assora, faedda intrare, ma chi non siat una cosa longa, ca tenzo de finire de iscrier custa littera ca est urzente. Andat bene. Zuanna, intra, s'arretore ja ti cheret faeddare, va, ah no, ti nde movet però mi. Permesso, don Giuseppe, bonasera. Ello. Ite servimia? No, no, don Giuseppe, ca pecadu de cunfessare eo non nde tenzo. Eh, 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 custu est unu pecadu de presuntzione. Ite at nau Deus? Chi est senza peccato scagli la prima pietra. Eh, don Giuseppe, a su mancu chi non siet pecadu su chi apo fatu una 'olta cun pobiddu meu. Ite as fatu? Una morte 'e No, no, peruna morte, don Giuseppe. Amos fatu, amos fatu cussa cosa, no. Ite cosa? Eh, don Giusè, su chi si faet tra pobiddu e muzere. Cussu no est pecadu. Cussu est unu 'etidu, il debito coniugale, e sos depidos si depene pagare. Eh, però, don Zusè, nde faeddamos sempre comente chi siat una cosa mala. Ma, brullandes, a narrer una cosa mala, una cosa chi at fatu Deus, ma si cheret narrer ca Deus at fatu cosas brutas, no? No, no, don Zusè, non cheria narrer cussu. Bies, Deus at fatu sa natura bellissima e totu cussu chi est naturale est bellu, semus nois chi medas bortas bidimos su pecau inue non ddu est e non ddu bidimos inue ddu est. E e assora, don Giuseppe, datu chi custa cosa comente narat Deus est una cosa bella e naturale, Poite non ddu fait vostè puru? Ca nois semus ligados a unu votu chi po nois est unu cumandamentu. Però a mimmi non mi paret una cosa giusta, no, don Giusè? Eh, si est po cussu, a mimmi puru meda bortas mi paret chi non siet giustu. Ma est una leze, e sas lezes, agradene o no agradene, cheren rispetadas. Però no est giustu, no, don Giuseppe, cundannare un'òmine sentza cussas soddisfatziones. Eh, anche ddu naras, ma est gasi, ca poite chi est in artu at ordinau gasi. Ma comente faies, don Giusè, a fai custas promissas e a resistere? A cussu pobiddu meu, si ddi mancat cussa cosa, paret unu cane acapiau a cadena, est fidau 'e cue e at dillirios chi non ndi pigat. E tue acuntentaddu. S'importante però est chi non fetzet male a àtere. Iscommito, don Giuseppe, chi si iat potziu dd'aiat fatu vostè puru. Eh, ma deo non potzo. Fintzas ca non tenzo mancu pobidda. Ah, ma datu chi comente narat vostè no est pecau, Una 'etada de manu si dda podiat zare fintzas calicun'atra pobidda. Est a nàrrere, fintzas tue? Eh, si ddu est su bisonzu, un'òpera bona. Ma ite servimia a inoghe? A mi fai pecare? Eh, ma vostè no at nau ca no est pecau. Cun pobiddu tuu, non cun àtere. Eh, ma tantu nois non semus faende male a nessunu, no? Cussu puru est beru. Però tue as fatu una promita a pobiddu tuu de ddi esser fidele e duncas non fait. Ma.